Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai becherita kita. Merindang kita au ngena cherita ke endang sigi agi bisi ba channel tu. Nyadi tu pan baru mega cherita tu. Tang munyi ku aku cherita ke diatu bela nadai entu panjai magang ke dikirum orang tang ulih ga kena kitai beperindang. Nyadi enti bisi ke menua minggu nusi iya tauka sebulan enti dipejarit ka aku nyau dua kali. Enda berasai tu ambih. Nyadi ngambi kena mayuh agi muai peluang kena aku becherita. Nyadi aku ka nerus enggau tampung cherita mering tu ba tusun ke enam. Tusun ke lima kitai sama bela ninga orang ke ba rumah lanchang. Sida tu tak benung besengai ke indai Bangau, Iching, aki enggau ini Bangau. Kenu ko mati ambih sida sebilik nya ka tinggal Bangau ke agi nembiak. Bisi enda 10 taun umur Bangau maya nya. Nyau nadai orang enggau begulai. Kenu ko cherita nya. Nyadi pemati sida nya sebilik tadi enda temu nama utai ke munuh. Laban tak seretai enda temu nama utai ke ngachau iya. Pia deh ko nyadi utai ke nyelai endar dipeda sida iya. Babi ba baruh rumah, manuk ba baruh rumah pan bisi mega mati. Amat nyelai. Pemati sida tu sebilik. Pia deh ko bala sida lanchang serumah nya. Au babi kitai ditu mati enggau sida nya. Manuk enggau sida nya mati sida sebilik nya ambih. Ka tinggal bangau aja nama penyadi baka nya. Nama mutai munuh sida tu. Pia deh ko runding sida serumah dia. Nyadi Luki enggau Kelinah nadai nemu utai dua iko nya. Kenu ko cherita nyau lama kelama utai nya tadi disengai sida semalam-malam dia laban mayuh enda nya mati. Sida iya enda nyengai nya semalam nyau bepadah ngagai rumah Bagat ngagai rumah Beruin kenu ko kira ngambi meniga malam ke nya menyengai. Pia deh ko sida iya ngambi ke kaban belayan sida iya puas ati enti lalu danjung kitai kaban belayan empai datai enda puas ati orang. Ari nya sengai nitih ke baka ke nyengai orang bukai taja pa sida sebilik nya udah nadai tinggal bangau aja sengai meniga lemai kenu ko. Nyadi bangau maya nya tusah ati bangau laban nyau nadai agi orang enggau sebilik umur ga. Agi biak amat enda nya nemu ngidup kediri kenu ko cherita. Nyu bendar meh sida iya merindang bangau nya pia mega tuai rumah beperindang ke bangau nya. Nyu bendar endar. Nyadi nyau ke puas kenu ko sida merindang bangau tang bangau enda ulih perindang ke nya nadai orang enggau begulai. Dek dek gaum siku enggai gaum siku enggai. Nyadi kepuas iya dia meh tudah mering lalu nguji ka ngerandau tudah bangau. Nyadi te de imbai iya bangau anang ngenusah kediri baka nya migat pia deh ko mering. Sigi asai meh utai ke enda sadang kitai nyadi utai nya nyadi angka bisi utai bukai ke manah agi ari nya dudi hari pegila lusa kitai enda nemu angka bisi utai ke manah ka diberi ngagai kitai nya kebuah nya nyau ninggal kitai nasib iya nya semua kitai tu nadai ka utai ke tunga ke iya utai ke baka nya tang kati dek enda meda aku deh pia deh ko. Meriang deh apai udah nadai sebaka indai udah ga nadai. Nyadi. Sebaka meh tua tu. Pia deh ko Mering, baik deh nyau kira bisi nyau besai agi. Apai enggau indai deh nadai. Aku suba nama deh. Tak agi mit amat asai aku enda salah ingat bisi umur 7 tauka 8 taun maya aku ke tinggal ke orang tuai aku nadai kedua-dua. Pia deh ko Mering. Nyadi anang deh tusah ati Igat Bangau. Enti deh enda nyamai diau kediri ba bilik deh begulai enggau aku ga. Pia deh ko Mering deh manah Mering tu. Taja pia nemu indai Bangau tu jai tang Mering manah. Kenu ko nyadi nyumpa pemayuh sida ke datai dia. Orang ke ari rumah Bagat, orang ke ari rumah Beruin nyau sida nyempu randau sida iya pia nyabak ke sida tiga nya ke mati pia berandau orang bukai tadi. Nyau ke puas nyau datai ba randau sida nama utai ke munuh. Nama utai ke bangat munuh nyau tiga-tiga mati. Nyau kia ke randau. Nyadi dia meh sida nyaut enda kami tu nemu. Pia deh ko. Tak ngenyit. Sida sebilik nya dani pagi tumbuh tak enda angkat ninga Bangau madah ke indai iya tengkering. Nyau chelap. Dabas kami amat mati. Pia deh ko. Sida iya nyaut deh, utai nya ga utai ke nyamat nyadi dia, utai ke temu sida iya. Nya meh ke disebut. Nyadi kenu ko cherita, becherita sida tuai rumah sida nya, tuai rumah Lanchang ngagai orang ke rumah Bagat enggau rumah Beruin, orang ke nanya. Nyadi nyelai pemati sida tu sebilik. Tak ambih keresa kami ditu ka debai sida nya mati. Ukai tak mati sida tiga nya aja, manuk mati enggau mati, babi kami enggau mati. Pia deh ko tuai rumah Lanchang kenu ko bejako enggau orang ke datai enti bala sida Bagat deh. Apu amat nyelai neh. Iya ga sida tu tiga-tiga mati nama meh penyadi bangau nya. Pia deh ko sida iya enda kala meda utai begitu. Au babi manuk kita nyengau mati ga neh. Pia deh ko sida iya nya sida ke rumah Bagat datai enggau rumah Beruin nya meda utai nya ke nyelai. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke besenggai ke nya dia sehari-hari nya laban tu nyau hari siti te endur sida bepadah deh. Sida ke besenggai ke pemati tiga iko nya nganti kedua malam da agi. Sida nyau berati ke utai ke mati. Enggai ke utai nya but meh mati da baruh rumah. Nyau betulung meh begumpul ke nya betarit ke nya. Kenu ko cherita dia sida iya agi bisi meda salai iya ke enda empa babi tauka enda nempa manuk agi bisi uhh angka enda ambih dia murang rara. Iya ga utai nya tak enggau tusuk-tusuk iya ke agi bisi lekat dia. Apu. Sapa meh kita serumah tu tak bangat ngayah ke salai begitu. Uji tak anang ngayah ke begitu bisi ga nempa ke nyengai kena nyengai sida ke mati nya. Pia deh ko. Orang ke enggau begumpul ke bangkai babi bangkai manuk sebelah baruh rumah bejaku enggau sida serumah dia. Sayau amat salai. Iya ga manah amat tak gemuk enda pendiau nya. Pia deh ko orang ke ari rumah Bagat enggau begumpul ke utai din tadi. Nyadi kenu ko cherita enggai mengumpul nya laban nya ke kamah. Nya salai nya digumpul buai aja udah kamah deh udah baru rumah bisi bekau empa babi empa manuk nya dia buai aja utai baru rumah kitai nemu. Nyadi jaku sida iya ke begumpul ke bangkai babi manuk tadi enda badu dia pulai ke rumah sida becherita baru kenu ko becherita ka salai iya ke dibuai ke baru rumah iya kena ambih empa babi. Nyadi meda sida nya becherita. Kenu ko dia me Mering lalu bejako ih salai nya tak dipeda aku ba para sida. Igat Bangau nya ba para sida Iching. Nyadi maya aku ke datai kia meda nya tak udah labuh ke dapur balut abus. Enggai ga aku masuk iya ngasuh kitai tu makai utai udah balut abus ni nemu tai mayau kini sebelah abuh nya alu ku puruk ke baru rumah. Enggai ke dambi bala enggai ke dempa bala nya aku muruk nya ke baru rumah. Pia deh ko Mering. Kasih sida enggai ke makai utai kamah laban nya udah balut abus. Nadai lauk bukai tau nibuh engku agi ke bisi dia. Pia deh ko Mering. Nyadi kenu ko cherita ninga Mering nyebut utai munyi nya ka ngangambi ati Luke enggau Kelinah. Laban. Dua iku tu meh orang ke enggau Iching nya ngunsut pengaruh ngagai salai sida mering iya ke ba langkau umai. Nyadi seduai tu lalu enda nyamai ati. Kenu ko cherita nyadi mering lalu madah sida iya bisi agi engku dia deh panduk ke dempa kitai kena nyengai pemati sida tiga nya. Nadai ensayau ku utai ke baka nya. Ambih nyau ngiga nya. Pia deh ko mering. Nyadi ingat kitai mering tu. Utai ba para mering enda nemu ambih. Laban bisi orang nulung mering tu begiga ka enti baka ikan semua kenu ko cherita. Bisi aja mering tu enda nemu ambih. Utai nya tu. Enti mering tu bejalai kai suba. Pengudah iya ke ba nadai belayak enggau baya nya asal mering tu ke nurun kai ngiga ikan. Iya sigi bisi bulih laban entigu tu kenu ko cherita meh nya endang selalu beberi ke ikan. Enti iya ngetan bubu ke nama pengawa iya enda kala enda enda kala lebu deh. Ari nya iya tu bisi belama salai ikan ukai salai jelu salai ikan. Kenu ko iya nyadi ke ba langkau umai enti salai jelu nyadi mering lalu ngasuh sida iya ngambi salai mering iya ke bisi ba bedapur le din. Kenu ko ngambi ke bisi kena nyenggai nya. Nyadi nama deh orang bukai lalu ngambi nya kia tak depanduk meh nya. Salai ikan nadai ke nadai ikan semah ikan tapak bisi magang salai dia ikan banta ne bisi sida baung nya. Kenu ko laban mering tu baka ke entigu nya ke nyimpan ikan ngagai bubu enti bubu nulung iya deh. Manah ga entigu tu enggau iya. Entigu ingat kita entigu tu uhh tu meh baya nyadi mensia ke ngidup ke iya meh tu. Kenu ko nyadi udah meh mering ngambi salai iya depanduk ba bilik sida. Bangau dia kena ngintu pemati nyengai pemati indai aki enggau ini iya. Kenu ko maya orang makai dia meh sida iya meda luki enggau kelinah tak keji enggai enggau orang makai salai nya. Enda nemu nama kebuah iya enggai. Kenu ko takut dua iko tu makai orang lalu nanya ii nama seduai tak enda enggau orang pakai ke utai deh. Enda lelak seduai bintu ke utai ukai nya bisi peluang seduai berapi makai kediri kin nya meh bela makai utai dia nya ga bisi utai ne diberi sida diberi mering. Pia deh ko bala sida ke bukai ari rumah sida Bagat rumah sida Beruin bejaku ngerara Luki enggau Kelinah nya tadi. Laban nya orang ke paling semak enggau Iching nya. Nya meh kaling iya amat amat tang maya tu seduai tu tebaka ke enggai makai utai ke dipanduk kena nyenggai sida Iching sebilik. Kenu ko nyau lama kelama orang ke nanya seduai nya tadi. Nyau kepuas iya dua iku tu berunding kati ku tu. Padah ketua. Ka enda sida tu nanya. Ti enda dipadah ketua enggai ke orang bukai tu kena mati sida enti makai salai debai ari bilik mering. Pia deh ko Luki bejaku enggau Kelinah. Eh anang ja anang munyi deh awak ka aku becherita enggau tuai rumah. Pia deh ko Kelinah tadi. Nyadi kenu ku cherita Luki lalu nitih ke Kelinah bejalai ngagai ngimbai tuai rumah laban bisi utai ka dipadah. Lalu. Dikepai iya enda bai ba orang mayuh dia nemu ga kelinah tu bejaku. Nyadi tuai rumah begetu aku bisi utai ka dipadah ngagai dik. Nemu maku dik kena rindu ke kami nadai entu ngaul kami ke sepiak kitu diatu tang aku enggai enda madah ke utai tu ngagai dik laban asai aku tu beguna enda enti enda dipadah ke aku iya tau nusah kitai. Pia deh ko Kelinah bejaku nemu iya besabar deh laban tuai rumah lanchang mering enggau ayuk tu manah sida nya begulai nyadi Kelinah tu suba udah sarak enggau mering iya ngenyauh kediri ari orang nyin enggai meda orang nyin deh nyau bekaban enggau sida garai sida tabuh iya suba deh. Kenu ko nyadi nama utai ka dipadah ke dendo pia deh ko tuai rumah lanchang bejaku enggau kelinah. Nyadi beketo utai ke ka dipadah ka aku enggai ke kitai tu nyau mayuh agi tusah ngambi kita nemu. Nyadi salai ke dibai mering nya ambi ari bilik iya anang nguji-nguji makai kita. Mering tu enda entu manah pengawa iya. Laban kami tu berati pengudah iching nya ke mati. Berati ke pengawa mering baka iya baka ke mentas ngasuh ngambi. Salai ba bilik iya ngambi kitai bela makai. Tang enti kitai bisi udah makai nya enda tau enda sedia sigi mati. Pia deh ko Kelinah nyadi utai nya udah diberi mering pengaruh. Peda kita babi ke mati baru rumah. Nya makai pengaruh beri mering. Nyadi salai iya ke dibuai ke baru rumah nya mering muai nya ke baru rumah. Pia deh ko Kelinah. Nyadi peda kita babi manok ke makai nya enda mati magang. Nyadi sida iching sebilik ambih mati semina bangau aja laban bangau kena enggau makai. Nya ulah mering. Kitai enda tau enda bejimat sera agi mering agi serumah kitai ditu. Pia deh ko Kelinah bejaku enggau tuai rumah lanchang. Apu amat nyendo nadai nyangka mering nya ke ngenyai nya deh. Pia deh ko tuai rumah lanchang kenu ko cherita nyadi meda baka nya tuai rumah lanchang lalu berumban iya. Madah ngagai bala iya ke bisi dia. Kenu ko nyadi iya lalu ngasuh. Nyadi bisi jaku gerah jampat tu ngambi ke kitai bela nemu pia deh ko tuai rumah lanchang enti kita bedau makai tadi. Lauk ke dipanduk tadi engka bisi. Kena utai kena manah. Buai dulu anang guai makai iya. Nyadi ka penda nyebut munyi nya nganti ke bisi utai bukai ke dempa nganti sapa kitai ke bisi lauk tau beri ke sida baru tang utai ke udah dipanduk kitai tadi engka nya bisi utai ngachau utai enda manah bisi tama kia anang makai nya. Pia deh ko tuai rumah lanchang bejaku enggau sida dia. Nyadi orang ke ari rumah Bagat rumah Bruin rumah sida empu murah ke bukai kena nemu. Lalu bejaku, Neh, nama tak munyi nya tuai rumah? Nama utai ke kamah, utai ke anang makai ku dek nya? Pia deh ku sida iya, kami tu udah makai magang tadi. Iya ke nadai utai bukai, utai ke dipanduk nya meh ke dempa. Nadai nemu kemali kamah munyi ku dek nya. Pia deh ko orang ukai ke nyaut tadi. Kenu ko cherita. Nyadi Nyo nadai ati tuai rumah enda nemu berunding agi. Iya meda bala sida nya tadi tak madah diri empu udah makai magang-magang. Nyadi tusah metul agi ambih meh kita nya. Pia deh ko tuai rumah nama meh bekeni meh orang nyebut rumah tu. Kumbai orang jai amat, kumbai orang antu jelu, kumbai orang ngembuan pengaruh munuh magang orang rumah rumah tu ila ketegal ari utai degaga mering nya. Pia deka ti terumah nadai nyangka. Mering nya tau ngereja utai baka nya. Meda ngelama tu tang ngemanah nya enggau begulai. Neh. Pia deh ko tuai rumah Lanchang. Tang tuai rumah Lanchang empai bejako enggau Mering, empai nyebut utai nya ngagai Mering. Kenu ko cherita, iya agi berunding lalu ka beratika utai ke nyadi. Sehari-hari nya, selemai semalam-malam nya enggau pagi pegila. Laban enti nitihka iya, babi ke ba baru rumah nya debuai enda lama dempa pagi siti sigi mati. Baka nya meh sida kelinah tu ke udah makai suba tengah malam nya mati. Nyadi tuai rumah ka ngelila ke nya begulai enggau luki enggau kelinah. Iya empai bejaku madah ku terus terang ngagai orang nyin semina enda ngasuh orang makai tang enti udah makai kati ku enggau nganti aja meh tu. Pia deh ko tuai rumah lanchang nya. Nyadi sida iya lalu nganti nganti sida ke udah makai nya mati. Anti sida iya. Nadai ga ngawa endang baka ke ngelama tu. Enti baru hari tawas nadai ga ngawa. Nya nyau tengah hari nadai ga ngawa sida nya. Dia melanchang tadi lalu ngangau ke kelinah enggau luki. Nyadi beketu ke tu endo nyamai ga aku tu madah seduai terus terang. Aku nyun serba salah laban seduai tu. Ka aku enda nyebut nya angka utai nya amat. Disebut aku tu kitai nganti enti nitih utai ku seduai. Nadai bangat lama nganti tu nyudah hari siti nyau tengah hari tang utai nya nadai dipeda kitai. Seduai anang main-main bejako enti utai nya nadai anang nempa ke iya. Enda alah rumah kitai tu nyau ngemalu kitai ditu ila. Pia deh ko tuai rumah lanchang bejako enggau kelinah enggau luki. Enda tuai rumah. Kami duai enda nempa ke utai ngapa, utai nya endang sigi amat. Kati kita enda meda, nya sida kelinah sebilik mati magang ke engka ke makai nya. Babi manuk kitai peda ni agi bisi engka ke makai nya enda mati magang. Nya. Nadai ka menua tu nundi deh. Dia meh deh meda. Sida nya angka nasib sida ke angka enda makai lauk ke debai ari mering nya. Mering sigi bisi runding ke jai ka ngerachun kitai, ka munuh kitai, ka meri pengaruh ngagai kitai serumah tu. Ketegal iya disarak aku suba. Nya iya ke nyau pedih ati amat macham utai ka dikereja iya. Kati deh enda tingat ke jaku iya maya ke nuan ke sarak. Pia deh ko Kelinah bejaku enggau tuai rumah Lanchang. Kenu ko tang tuai rumah Lanchang laban iya nya ngelala amat iya mering. Begulai amat sida tiga iya ayuk endang orang ke enda beleka sida nya suba. Baka nya ko belaya enggau orang ke sepiak kitu deh enggau sida garai enggau sida tabuh nya enda entu ngam sida suba begulai meh sida tu meringa tang meh enda. Orang ke rapat enda enda sigi ayuk mering enggau lanchang ke. Sida ke bukai nya kurang. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita enda nyamai ati tuai rumah lanchang enggau ati ke berat mia laban nya pegila ka numbak ke sida ke mati tu. Enti sida nya belaya ketegal utai ke baka nya, utai ke enda manah, tentu nadai mayuh orang numbak ke nya. Kenu ko nyadi pegila ka numbak ke nya, puas tuai rumah lanchang ngetat ka ati iya ka nanya mering nya. Nyadi tet kepai iya mering bangkai nya empai tumbak pegila ka numbak. Datai mering ngimbai iya kia. Ka iya bejaku mansut ke utai nya ngagai mering enda ke nyadi. Enda kempang ati iya. Angka utai nya nadai nyu belaya ketegal nya ke lagi. Pia ku dah nama utai padah ke deh deh. Aya pia deh ko mering bejaku enggau tuai rumah lanchang kenu ko. Eh. Enggai meda dek tak kediri duduk dia. Ditu tuah. Begulai ditu. Pia dek ko tuai rumah lanchang. Enda agi nya ka nyebut utai. Nyadi ati iya tadi ka nyebut tang meh nyu berunding baru enda. Nyadi baka nya ga. Mering tu tadi kebuah iya nyau kediri ngati kediri enda begulai enggau orang ke bukai. Iya keran ka beratika sida kelinah sida luki. Laban udah bisi mimpi dipadahka Entigu suba. Ari nya iya tu tak baka ke ngenyauhka diri ari orang tang pengawa iya ka beratika dua iko nya. Kenu ko iya nemu pemati sida Iching tu udah ditemu magang. Nyadi nyau ke puas puas kenu ko cherita iya ke duduk ngimbai tuai rumah amat nang ngantuk iya ka berati ke dua iko nya. Enggai ke dua iko nya bisi utai salah da kereja. Nasib ga dua iko nya tak enda tama ke bilik bela deruai. Enti dua iko nya tama ke bilik titih kiah pelaba aku laban iya enggai ke dua iko nya ngambi pengaruh iching nya. Neh nyadi enda tama ke bilik mujur amat malam nya sida iya nadai utai ngachau nyadi sida ke enti mati te enda mati. Nya tuai rumah lanchang nya enda ga nyengala pechaya utai ke sebut Luki enggau Kelinah tang enda ga nyengala enda nganti udah numbak tauka udah ngetau ulit endur iya ka mansut ke utai nya. Enti agi ngulit belaya agi nyu mali. Nya kebuah digalau utai baka nya. Sabar tuai rumah lanjang tu. Nyadi kenu ko sida iya lalu bela sama pagi siti numbak ke bangkai tiga iko nya. Tiga sekali mati nya. Iya merinsa amat sida nya mati laban begiga udah nadai babi manuk udah mayuh mati enda tempa dibuai. Nya. Ni enti bisi nya bisi ke dempa. Tang tu utai nya nadai magang. Nyadi kenu ko detumbak, udah tumbak sida nanam ulit, udah tanam ulit sida iya nimpuh ulit nyadi udah timpuh ulit. Kenu ko ulit sida tu setarang aja. Kenu ko cherita laban tuai rumah lanchang enggai meri ulit nya lama iya bisi utai ka dikerandau kena nemu sida bukai nya nama utai ke ka dikerandau. Tang maya Luki enggau Kelinah endang sigi udah nemu utai ke munyi ka dikerandauka. Nyadi, meri orang daya menemu nama utai ka dikerandauka tuai rumah deh laban iya ngira tuai rumah tu angka enda nadai patut tuai rumah nyebut utai enda menuku deh ngagai iya. Nadai iya iya nemu semina tuai rumah madah kediri bisi utai ka dikerandau. Kenu ko nya disangka iya sigi ka. Ngeranau ke orang ke mati nya meh disangka mering laban nya utai ke baru nyadi dia. Tang enda ga iya ngumbai nya ke amat nya sangka baka nya aja ba ati. Nyadi kenu ko udah sida numbak ke bangkai udah aum ke ulit sida iya orang ke ari rumah bukai lalu mulai kediri. Nyadi cherita sida nya ke mati di rumah nya tadi. Babi semua sida ke mati manuk mati nyau dibai pulai ngagai rumah Bruin dibai pulai ngagai rumah Bagat. Utai nya ke mati. Nyelai rumah sida nya. Nama utai ke ngachau utai ke nanggul rumah sida nya. Pia deh ko orang enda kala baka nya. Tauka sigi sida tiga nya mati ka ngemai utai nya. Pia deh ko. Nyadi nama deh leka kitai sida nya. Pengelama sida ke ngulit laban bangau tu ke agi mit enggai ati enda ba bilik sida iya empu. Nya nyadi kenu ku cherita iya enggai tinduk dia kediri. Tang kati ku enggau bilik mesti ka duan. Enti bisi orang mati enda tau tinggal ke bilik nya bilik bukai ne enda meh kitai nemu tang meh bilik nya mesti ka duan maya ke ngulit nya kenu ko. Nyadi laban sida iya meda luki enggau kelinah rapat amat enggau iching suba dia meh sida iya ngasuh luki enggau kelinah nya tinduk. Enggau bangau dia kenu ko ngicha ke bilik nya duan meh laban bangau kediri aja sigi enda berani tinduk dia. Tang dua iko nya madah kediri takut tinduk dia. Uhh nyo nama deh sida nya takut tinduk dia nyadi bangau kediri sigi enda. Nah kati ku enggau meh enti sida bukai nya takut. Pia deh ko Mering. Awak ka aku meh ngulu ke bangau tinduk dia. Ngai nyadi ga enda duan laban ke agi timpuh ngulit tu. Pia deh ko Mering bejaku enggau tuai rumah. Bah sapa ke nyaga bilik dek deh. Pia deh ko. Tuai rumah ga bejaku enggau mering. Kenu ko. Huh. Nyadi meda mering ke nanya sapa ke nyaga bilik ti neh ka pa enda minta dik meh tuai rumah nyaga bilik aku nya ngai nyadi ga bangau nya kediri iya enggai enti dibai ba bilik aku nya legi nadai orang nguan ga ulit sida iya ba bilik sida iya enggai nyadi ga nya tinggal ke. Pia deh ko Mering. Au betul meh penemu de nya igat. Pia deh ko tuai rumah. Enti pia dik meh enggau bangau dia. Pia deh ko. Nyadi malam nya Mering tinduk enggau bangau dia. Kenu ko nyadi orang bukai pulai ngagai bilik sida empu tang meh tuai rumah nyaga bilik meriang din. Nah nyau betukar sida tu. Kenu ko nyadi peninga au cherita meriang ba tusun ke enam leka ka aku ditu dulu. Nyadi tusun ketujuh dinga kitai baru ba maya ke ka datai tauka pegila nyadi minta kita ke bedau subscribe. Au subscribe kita, like and share ngambi ke bisi ke peransang aku becerita ke kita enti meda kita mayuh agi duduk ba ruai ditu. Nyadi saritu ke kini aku ngenatai ke cerita siti aja laban tadi nyau nadai hari ga pagi endang baka ke ngelama tu ngereja pengawa ke patut dikereja kitai. Nyadi meh ke pegila pagi aku ngayuh anak sekul udah nya agi ke bisi pengawa aku ngadu ke dokumen ke dikena ngadu ke. Projek ke baru ulih tu tadi jadi ngalih ke tengah hari baru aku becerita ke kitai. Tang enti tengah hari aku tumu becerita mak lemai baka tu aku ulih ngenatai ke dua iti baru nyadi ulih aku ngenatai ke dua iti ba siti channel reti nya empat iti au. Nyadi arap kita meruan duduk ba ruai dia. Nyadi nya aja aku meri besai terima kasih.